Cymwch mewn i'r stadiwm I weld 2 dîm o bêl-droedwyr talentog yn dangos I Tekkers gorau mewn 5 gêm efo help 3 chapten cystadleuol. A phawb isio ennill un peth, tlws Tekkers. Mae'r gig gynta yn agosau. Gnewch sŵn i'r capteiniaid Heledd, Lloyd a fi, Huw! Ysgol Godre'r Berwyn, gnewch sŵn! Llantrisant, ewch lot o sŵn! Mae'r stadiwm yma'n fyddarol yn barod. Ydy, a dyma Tekkers, yr unig sioe sy'n profi sgiliau bêl-droedwyr ifanc gorau Cymru ar brawf mewn llwyth o gemau gwallgo. Ia, 5 cystadleuaeth yn erbyn y cloc 1 cystadleuwyr ni, bob wsos. Ie, I gyd I brofi ei sgiliau saethu, arbed yn y gôl, driblo a gwybodaeth ffwti y fans. Cyn cymryd cicio o'r smotyn yn erbyn y wal goch anferth am y cyfle ola I ennill pwyntiau pwysig i'w tîm. Ia, a'r gobaith o godi tlws Tekkers. Smart yni. Yndi, mae o. Ond, pwy sy'n cystadlu heddiw? Y tîm oren, Ysgol Llantrisant. Bel ydy'r goli a'r sgôr Tekkers mae hi'n rhoi i'w hun 10 allan o 10. Nesa, Dewi sy'n gadarn, cryf a chystadleuol. A Lana di hi sy'n edmygu sgiliau Trent Alexander Arnold. A Harry, gawn ni weld Tekkers fatha Mo Salah ganddo fo. Ewch yn wyll I Ysgol Llantrisant! A'r tîm glas, Ysgol Godre'r Berwyn. Yn gynta, Jack, streicar hyderus. 10 allan o 10, medda fo. Meisi ydy hi, a mae'n caru sgorio gols. 10 eto. A Sebi, Lisandro Martinez Godre'r Berwyn. Sgôr, 10. Ac yn ola, Finley. Mae o'n rhoi 10 allan o 10 i'w hun hefyd. Mewn lot o sŵn I griw, Ysgol Godre'r Berwyn! Reit, criw Godre'r Berwyn. Pwy sy'n mynd I ennill? Llantrisant, chi'n meddwl chi'n mynd I ennill? Mae'r tîm am barod. Yndi, ond mae rhaid I ni fod yn barod hefyd achos ni fydd capteiniaid y tîm yma. Ie, a pa ddau lwcus fydd ein captains heddi? Gadewch I ni weld. A I fi, Huw, y chwaraewr gorau o'r 3 heb os. Neu eilla Heledd sy'n credu bod ganddi Tekkers, ond os ganddi ddim. Neu Lloyd sy'n fel arfer yn chwarae rygbi, dim bêl-droed. Reit, gawn ni weld pwy fydd capten tîm Llantrisant. Dwi'n meddwl Huw bod nhw'n hapus efo hwnna. Yndyn. Ond, be am Ysgol Godre'r Berwyn? Lloyd, Heledd, gennych chi unrhyw eiriau i'ch gilydd cyn I ni ddechrau? Fi'n mynd I gosod y tôn nawr, Ie. ti'n mynd lawr. Ti'n mynd lawr. Mewn ymateb, gawn ni weld am hynna. O, reit, digon o siarad, mae'n amser am y gig gynta. Gêm 1, y goli. Y sgiliau ar brawf i'r tîma, saethu, pwer a chywirdeb. A 5 pwynt am bob gol. Reit, dyma ni y goli yma hyn, iawn boi? Ie, di'r goli mae'n deud llawer, ond y goli fydd yn cadw peli y tîm glas allan o'r gol. A'r unig ffordd mae'r goli'n gallu symud ydy efo bôn braich y tîm oren tu ôl y gol yn fan hyn. Mae'r tîm I gyd yn mynd I fod yn cymryd rhan yn y gêm yma, 1 gic ar y tro. Felly, tîm, da chi'n aderus? Ynddi! Reit, mae'r amser yn dechrau felly mewn. 3, 2, 1...
Yn symud y goli i'r tîm oren, mae Bel a Dewi. Faint o belin am nhw safio? Gwyliad y hun, Lloyd. Mae'r bel na fel magnet i chdi. Na, da chi ddim yn cael pwyntiau am y trawst. Unlucky baby. Waw! Aw! Dwi'n iawn! Dwi'n meddwl. Da'n ffedio da iawn, golis. Yn y 10 eiliad i fynd. Faint mwy o gols da ni'n gallu gael? Come on, Godre'r Berwyn. Lwcus. A ti'n dda i Ysgol Godre'r Berwyn yn erbyn y goli. Shots anhygoel i sgorio lot o bwyntiau. Wel, nath Godre'r Berwyn yn dda iawn y fanna. Ond, Llantrisant, ydych chi'n mynd i wneud yn well? Reit, mae'r amser yn dechrau mewn 3, 2, 1. Arbediad da! Gosin! Anlwcus! Gol! Gwaith da yn barod gan Sibia ffinlio'r tîm glas tu ôl y gol. Pwy sy'n nesa? Da iawn, goli, da iawn! O'r gol i ddweud. Shot amdani Harry. Dal i fynd, Cadw fyna! Lyflu da! Comrade, gael ni mynd! Good! Cael ymlaen! Hels, oedd a'ch di lwcus o fanna. Oedd y bel yna'n gyflym. Pwy sy'n nesa? Brysio! Da iawn i griw Ysgol Llantrisant yn y gêm gyntaf. Ac arbedion gwych gan Gary hefyd. Ond, fe nath y tîm oren daro nôl efo gols andros o dda. Fe ydy'r sgôr ar ôl y gêm gyntaf. Dewch i ni weld be di sgôr y tîm glas. 95. Dewch i ni weld be di sgôr y tîm oren Llantrisant. Godre'r Berwyn ar y blaen ar ôl y gêm gyntaf efo 95 pwynt. Llantrisant, 65. Mlaen i'r hanner gyntaf a chwrs rhwystra twll mewn un. Y sgiliau trwma, driblo. A 5 pwynt am bob pêl sydd yn y twll ar ddiwedd y gêm. Reit, gêm i 2 berson ydy'r gêm nesaf yma, lle fydd angen driblo'r bêl drwy'r cwrs antur yma sy'n llawn rhwystra. Yn gyntaf, fydd angen driblo'r bêl o dan rhein i gyd, wedyn rownd y dynion yma, driblo wedyn o dan y rhwyd yr holl ffordd i'r diwedd a gorffan efo'r bêl yn y twll. Ond i wneud pethau chydig bach yn anoddach, mi fydd y 2 yn sownd i'w gilydd. Felly, dewch i ni weld pwy fydd yn cymryd rhan yn y gêm yma. Mae'n amser am gêm 2. Gach chi'n sownd yn eich gilydd ac yma angen driblo. Felly pwy fydd y gorau neu hwn? Seven. Ia? Da chi wedi bod yn sownd yn eich gilydd o blaen? Na. Felly, ond da chi dal yn hyderus? Ne. Iawn, da ni wedi ennill gêm 1, da ni'n barod am gêm 2, Llantrisant, da chi'n mynd law. Pwy sy'n gyda'r sgiliau driblo gorau? Pwy sy'n mynd i wneud e? Mynd mewn yn Cris yn sownd o'i gilydd. Dewi a Harry. Chi'n hapus da hwnna? Ydyn. Boys, chi'n hapus? Ydyn. Amdani. Reit, boys, ni'n deall beth sy'n rhaid wneud? Ydyn. Chi'n hyderus? Ydyn. High five. Huw, ni'n barod. Reit, mae'r amser yn dechrau felly mewn 3, 2, 1. Off a ni. Down, boys.
Gwych. Dechrau da O iawn. gwmpas nhw. Da iawn, reit rownd. Reit, o dan y rhwyd. Efo'r bêl. Na, dim handball di hwnna, cofiwch. Maen nhw'n cael defnyddio dwylo i symud y bêl. Reit, i mewn i'r twg. I'r twg. No, Tir! Gymru! Da iawn. O, na! O, na. Maen nhw wedi golli penna. O gwmpas, da iawn, boys. Da iawn, Llantrisant. Reit, yr un peth eto. Da iawn, o, na, dych chi sôn. O, na! Boys, mae'r bêl yn fan hyn. Dewi, ti di colli'r jumper. O, na! Mewn i'r twg. 5 pwynt arall. Gymru! Un mwy! Da iawn, boys. Da iawn. Dim lot amser ar ôl. Dig yr amser. 30 eiliad i fynd, boys. 30 eiliad. Oes na amser i gael un arall. 30 eiliad. Da iawn, boys. Dal i fynd, mewn i'r twg. Bryswch. Ie, eto. Un mwy. Da iawn, boys, bryswch. Troi. 10 eiliad. 4, 3, 2, 1. Yr hogian anghofio'r bêl. A Dewi'n colli'r jumper. Ond fe ddaeth y pwyntiau a'i sgôr nhw 15 pwynt. Reit, tro y tîm glas. Finley a Sebi. Be di'r tactega? Rydyn ni'n mynd i trio gweithio fel tîm. Gweithio fel tîm. Mae hwnna'n iawn i fi, Huw. Da ni barod i fynd. Ar ôl 3. 1, 2, 3. Ewch amdani, boys. Waw! Da iawn, boys. Sbiwch ar y Tekkers na. Da iawn, boys. Dwi'n help nhw hwn. Waw, da chi'n gyflym. Iawn. Da iawn, boys. Reit, mewn i'r twg. Ac eto. O, ma' nhw'n dda. Iawn, rhannu'r driblo. Ddau yn chi angen driblo, boys. Mae'r hogian hedfan. Ydy rheolwr Cymru'n gwylio? Da iawn, boys. Reit, mewn i'r twg. 10 pwynt yn barod. Reit, round y pybl. Driblo gwych. Da iawn, boys. Dych chi hanner ffordd. Ydych chi'n ôl y bêl. O, mae'n sownd. Oes amser am un arall. Am y bedwerydd, boys. Ewch amdani. Rhannu'r driblo. Digon amser ar ôl, ie. Dal i fynd. Skills. Tekkers. Go on, boys. Sa le mwy o Billy. 30 eiliad. 20 o bwyntiau wan. Os na neb di sgorio mwy yn y gêm yma. Ydy rhain am wneud? Na, no. Wedi methu fo. 20 eiliad. Bryswch. 20 eiliad, os ydy'n amser i gael gol arall. Sgwni. Bryswch. 10. Mewn â hi. 4. 3, 2, 1. Driblo dawnus, driblo disglair. Y bêl yn glynu i draed Sebi a Finley. A'r ddau'n ennill sgôr ucha twch mewn un y gyfres sydd yma. Dewch ni weld be ydy'r scores ar ôl y gêm yna. Da ni'n mynd i ddechrau efo tîm Llantrisant. Be ydy'ch sgôr chi wan? 80.
dim yn ddrwg. Ond dewch ni weld be di sgôr tîm Godre'r Berwyn. Godre'r Berwyn yn ymestyn y bwlch efo 120 o bwyntiau, ond sgôr Llantrisant 80. Felly ar hyn o bryd mae Godre'r Berwyn ar y blaen, ond bydwch y phoeni Llantrisant, mae ddigon o gema ar ôl, digon o gyfla i chi ddal fyny, does. Ond wwan, mae'r tîma yn mynd i gael saib gyda ni, achos nesa, gêm i'r capteiniaid a'r fans i gyd. Da chi'n barod i chwarae? Reit, faint mae'r criw yma yn ei wybod am bêl-droed? Wel, gen i weld wan. Ie, achos mae yna 5 pwynt ar gael am bob ateb cywir. Ond cyfle wedyn i'r capteniad ddyblu'r pwyntiau os fydden nhw'n llwyddo i daro'r targed, sef y Crys pêl-droed gyda'r rhif cywir ar y cefn. Reit, mae'r cwiz yn dechrau. Rwan! Reit, Llantrisant gynta. Sawl blwyddyn sy'n rhwng bob cystadleuaeth cwpan y byd? 4 neu 5? Gwnewch sŵn os ydych chi'n meddwl 4? A gwnewch sŵn os ydych chi'n meddwl 5? Reit, maen nhw'n meddwl 4, a maen nhw'n gywir! Anlwcus, Lloyd. Reit, Godre'r Berwyn. Sawl sydd yn Tottenham Hotspur? 4 neu 5? Gwnewch sŵn os ydych chi'n meddwl 4? Gwnewch sŵn os ydych chi'n meddwl 5? O, reit, 4 oedd yr atab. A da chi'n gywir! Bron a dwblwyr sgôr, Heledd. Reit, dyddiad geni Kylian Mbappe ym mis Rhagfyr 1998, 4 neu'r 20fed? Pwy sy'n meddwl y 4? A be am 20? Da chi'n gywir, ffwrach ni, Lloyd. Ei, troed chwith, ia? Troed chwith. Dwblwyr sgôr! Reit, Godre'r Berwyn. Nifer y clwbiau sy'n cystadlu yn uwch gyngrau'r Lloegr ydy 18 neu 20. Pwy sy'n meddwl 18? 18? 20? Da chi'n gywir! Dwblwyr sgôr, Heledd. Sut da? Reit, Llantrisant. Oed Gareth Bale yn ymddeol 30 neu 33? Pwy sy'n meddwl 30? A pwy sy'n meddwl 33? Da chi'n gywir, ffwrach ni, Lloyd. Unlucus. Reit, prif crys Mohamed Salah i Lerpwl. 11 neu 18? 11? 18? Da chi'n gywir, 11 di'r atab. Dwblwyr sgôr. Reit, i'r metr agosa, sawl metr sydd o'r smotyn cicia cosp i'r gol? 5 neu 11? Pwy sy'n meddwl 5? Pwy sy'n meddwl 11? Da chi'n gywir! Dim pwyso wan, Lloyd, dim pwyso! 11, Lloyd. Reit, da chi'n barod? Un cwestiwn ar ôl. Dyddiad geni Daniel James ym mis Tachwedd 1997, y 10fed neu y 20fed? Pwy sy'n meddwl y 10fed? Be am 20? Da chi'n anghywir! A dyna ni, y cwiz drosodd! Y fans yn ychwanegu at bwyntiau'r tîma yn y lein ddillad. Ond hinlla i'r capteiniaid i ddechrau tan bod nhw'n cynhesu ac yn taro'r targedau. Reit ta, pwy sy'n gwybod be oedd sgôr y cwiz? Reit, Godre'r Berwyn i ddechrau. Cadwch chi 20 o bwyntiau. Da iawn. Llantrisant, cadwch chi 30 o bwyntiau! Godre'r Berwyn efo 140 pwynt ar ôl gêm 3. 110 i Llantrisant. Fi'n barod am y gêm nesa. Amdani! Rwan, yr ail hanner. A'r gêm, bwrw'r bynji. Lle mae angen dwylo cryf gan y golis i warchod y gol. 5 pwynt am bob arbediad. Reit, y golis sy'n cystadlu yn y gêm nesaf yma. Mae gennyn nhw gol yr un i warchod, ond dio ddim mor syml o hynna, achos mi fydd y golis yn sownd i'w gilydd efo bynji. Felly dim ond y goli cryfa fydd yn cyrraedd i gol nhw mewn pryd. Felly,
pwy fydd yn cymryd rhan yn y gêm yma? Gôl i'r tîm oren ydi Bel. Bydd hi'n wynebu Jack o'r tîm glas. Reit, 90 eiliad sydd gan y goalies i wneud gymaint o saves a phosib 5 pwynt am bob arbediad. A mae'r gêm yn dechrau ar y chwiban. Brwchi! Macy sy'n saethu yn erbyn Bel, ac Alana sy'n trio sgorio yn erbyn Jack. Unlucky's goalies. Hei, Lloyd, ti'n iawn yn fyna? Da iawn, Jack, da iawn. Dros y car. Da iawn, Jack. Streicar ydi Jack, ond mae o'n goli gwych hefyd. Unlucky's. Bel, arbennig. Da iawn. Barod. Arbediad da arall gan Bel. A Jack hefyd. Unlucky's. Barod. Da iawn. Jack yn tynnu Bel o'r gôl. Fel o hi methu safio'r bêl. Amser arben! Arbedion gwych, Jack. A saves arbennig gan Bel hefyd. Nes i joio rownd yna. Wel, da iawn i'r goalies yn y gêm yna. Hwna'n anodd. Ond dwan, mae'n amser i ni weld be ydy'r sgôr ar hyn o bryd. Felly, yn gyntaf, be ydy'r sgôr efo Ysgol Llantrisant? 135, ddim yn ddrwg. A'r sgôr i Godre'r Berwyn ydy... Mae'r bwlch wedi ymestyn a Godre'r Berwyn efo 180 pwynt. Llantrisant, 135. Yn y rownd ola, cicia o'r smotyn i bawb yn y tîm. A'r nod ydy taro'r brics o'r wal goch i ennill pwyntiau gwerthfawr. Ond rhaid o sgoi colli pwyntiau, achos mae yna frics efo rhifa meinws yn y wal hefyd. Reit, mae bob bricsan werth pwyntiau, ond i'r Timau ddim yn gwybod sawl pwynt mae bob bric werth. Felly beth sy'n angreid ydy taro'r brics yma allan o'r wal wedyn ar y diwedd. Gawn ni weld be di gwerth pob bricsan a gawn ni weld be di'r sgôr terfynol. Reit, Lloyd, sut mae'r tîm yn teimlo? Gall unrhyw beth digwydd fama. Dim ond 45 pwynt sydd rhwngddo ni. Ni'n barod? Amdani. Reit, ar ôl 3. 1, 2, 3... Dyn nhw ddim yn gwybod hyn eto, ond maen nhw wedi sgorio 100 pwynt yn syth. Dros y bar. Reit i'r stifog. Fel oed. Dewin cael un arall, ond pwyntiau meinws tro yma. Ond e. Ond e canol. Munud ar ôl. Be mae'r ei gwylod fe? Unlucky's. Come on, Lloyd. Y capten yn dangos esiampl arbennig, ond pwyntiau meinws eto. Paid â dathlu eto, Lloyd. Unlucky's mes. Bron iawn. Mae gennych chi 30 eiliad ar ôl, 30 eiliad. Shots, Lloyd! Do ddim mor dda hyn fel arfer, na di? Cic wych, Alana. 10 eiliad. Presiwn. 10 eiliad! 10 eiliad! 5 munud! 5, 4, 3, 2, 1. Llantrisant yn taro'r jackpot yn syth efo 100 o bwyntiau. Ond fe ddaeth y rhifa meinws wedyn. Ydyn nhw wedi gwneud digon i ddal Godre'r Berwyn? Ymdrech dda iawn
iawn gan Llantrisant. Meisi ar ôl gweld nhw, sut da ni'n teimlo? Nervous. Ond, be da ni'n mynd i wneud? Cicio fo'n galed. O ia, Huw, da ni barod. Reit, 3, 2, 1. Go! Hei, dechrau da. Dechrau da! Os na mi eisiau bod yn nerfus am ddechrau i'r gem. Ia, ti'n iawn, Sedni. 100 pwynt di hwnna. O, yn lwcus. Dal i fynd, galad. O, bryn iawn. O, yn lwcus, Sed. Bricsan arall, ond colli 10 pwynt tro yma. Rechal. O, anwchus boi. O, bryn iawn. Ti'n meddwl sec o'r haws? Hail the shot yna, Hels. O, yn lwcus. Bryn iawn, unwaith eto. 30 i fynd. O, bryn iawn. Ti'n nesaf, Heledd. O, Hel. Dal i fynd. O, na. Mwy o bwyntiau minws i'r rhain hefyd. Helyn bob man. Deg eiliad yn ôl. Mae Heledd mewn panic. Dal i fynd. Godre'r Berwyn yn dechrau'n gryf ac yn taro 100 o bwyntiau. Ond fel efo'r tîm oren, nath y pwyntiau minws. Mae hon am fod yn ddiweddglo agos iawn. Mae'r cystadlu ar ben, felly wwan, mae'n amser i ni weld beth yw'r scores terfynol. Llantrisant. 300! 300. Waw! Mae hwnna'n sgôr arbennig. Ydy Godre'r Berwyn wedi gwneud yn well? Dewch i ni weld beth yw'r sgôr terfynol. Mae'n iawn. Dyma chi, trwy Tekkers. Tîm arall nawr! Da iawn i Ysgol Godre'r Berwyn am gêm wych. Y sgôr terfynol, Godre'r Berwyn 285, ond Llantrisant ar y blaen ar y chwiban olaf efo 300 o bwyntiau. Pwynt pwysig i Lloyd. Mae ganddo fo a Heledd 3 pwynt yr un a 2 bwynt i fi. Ond dwi ar y chôl chi gapteiniad. Dwi'n eisiau colli. So mae'n teimlo i ennill fel captain, Lloyd. Anhygol, chymon, i tu ôl i trwy gydol y raglen, ond ni'n gwybod oedd y canon Dani i ennill. Cofiwch, mae yna fwy o Tekkers ar gael ar S4 Click ac ar BBC iPlayer. Ia, mi fydd Tekkers yn ôl wsos nesaf, lle bydd yna 2 griw arall yn cystadlu yn erbyn ei gilydd i godi tlws Tekkers. Ond, tan hynna, ta-ra!